Molfi Masquerade, Waxwing Glamour. O Brydfa Waxwing. Tom Best, David Blair, wy'n gwybod maen nhw wedi trefeili i fod yma. Hwnnw beirniadu'r adferch. Ar ôl sôn am adferch yn gynharach, mae yna adran i gael, a dim ond at yr adferch, a gath ei farnu neithwr yn cylch cyffyle. Ac gaethon ni lwyddiant fyna, oedd yn geffil ni yn Bengampwr yr adran i gyd. O, llongyfarchiadau? Adran by. Llongyfarchiadau? Gadwys di hwnna'n dawel? Na, o'r hwyn arall yn berchen a wedi wneud y gwaith, so does dim lot i weid o fi. Na, dim ots. Mae'n goffa dechrau'n rhywle. Dyma Margi yn y gwyrdd, Liesl Mead yn arwen. A Liesl Mead yn gyfarwydd iawn ar prif gylch. Mae'n broffesiynol, un o'r bobl sydd yn amarian wrth gwrs. Mae'n cael ei thalu i gymeryd bwydo, paratoi a trafod cyfyle i rhywun. Wel, lot o bobl tramor yn rhoi ponis iddi hi baratoi, ond eto yn y wlad hyn fyd, mae'n ei gwaith arbennig yn paratoi. Ar adrannau Cymraeg. Ie, yna beth sy'n bwysig i gofio yw bod hi yn swydd. Mae'n yrfa i ddangos. Matthew Ioreth yw'r perchynog, Eath Cruz yw'r ceffil, y march Eath Frith ac allan o Eath Lily Marlane. Fel o'n i'n gweud yn dwylo Liesl Mead. Dyma ni Coultops Commander o'r march Heniarth Deringdw a'r gaseg Coultops Iwbra. Ie, perchynog Mats a Cecilia Olsen, dramor. Ac yn dwylo Simon Charlesworth. Dyna yr ail i ni'n gweld sy'n broffesiynol yn trafod a paratoi cyfyle. Mae Simon oedd yn Bengampwr yn adran B blwyddyn diwetha, a march oedd yn perchyn i'r un perchynog â hwn. Dyna beth yw berthynas, ynddo fe? Ie. Ie. Yr pen pert. Yn dos e, odi mae e'n bert, mae'r rhai gweud mae e'n bert. Ti'n gweld yr arab yn dod trwyddo. Yr arab yn dod yn o'i ti, a'r pen a'r dish bach na. Wyt, mae hwnna'n eitha pendant. Yn diwe, odi wir, ie. Simon Charlesworth, un o'r gorau yn y byd cyfyle. Yn ddyn sydd yn brydferth yn y cyfrwy. Mae'r rhai gweud, does dim neb yn gallu farchogaeth ceffil dangos fel Simon. Mae fe'n broffesiynol iawn wedi fod yn brif Bengampwr yn sioe ceffil y flwyddyn a hac. Tyma ceffylau pert. Bydde ti'n dwlu yn o'r yna, Helen. Bydde ti'n dwlu yn nhw. A mae'n ddawn yn dwi i farchogaeth, achos wyt ti yn gyfrifol am y creadur ac yn gyfrifol am ddangos i ar ei orau hefyd. Wyt ti yn, mae'r rhan rhywun arall nawr, dyma hwn yn ddiddorol iawn. Wy'n siŵr bydd Margi yn cael golwg caled yno hwn. Pam? Mae'r poni wedi cael ei brynu o'r ffrind i fi, sy'n aros gyda ni ar hyn o bryd Ingrid Deletra o Ffrainc, ond mae'r gwad i gyd o Australia, ond gath ei fagu yn Ferryside, yn car Richard Miller a Meirion Davies. Heniarth. So, mae hwn yn geffil dramor trwy a trwy, ti'n bod yn fe. Ebol Blwydd yw e. Mae dad wedi cael ei byrnu gan Brydfa Heniarth i ddod i'r wlad hyn. Tŵr fel Houston, blynydde nôl. A mae fe wedi bod yn llwyddiannus iawn. A dyma'i fabe. A mae fe allan o gaseg sydd yn rwyddiol o Australia fyd wedi cael ei hedfan mewn yr wlad. So, dyna beth yw mix, ynddo fe? A dyna beth yw apel eang y Brydiau Cymreig? Mae diddordeb mawr yn Australia ar adran B. Mae'r rhaid gweud ni. Wy'n amplus gweld mae'r rhan fwyaf o'r perchynog a'r connections yn y dorf heddi. Maen nhw'n hedfan mewn bob blwyddyn. Y pleser gweld nhw'n y wlad hyn. Mae'n rhaid nhw gadw pyrnu. Ceri gagair. A'n y pwysigrwydd y ffenest siop. Ie, Dorothy Bufton, perchynog y ceffil nesa. Bailey Gair, mae'r lein dy fi, Poldark, allan o Moel V Moonstruck ac allan o gaseg o enw Treflan Prydwen. A profiad Margaret neu Maggie Edwards yn Heleth.
Odi mae margu a'i mam, Mrs MC, o'n i'n galw fi, Mrs MC Williams, cynt, y ddwy o'n nhw wedi creu brydfa enwog iawn. Dechrau wrth parni gaseg o enw Downland Autumn, a fe greodd hwnna rhyw 2 linell menwod sydd wedi twlu popeth sydd ar ôl gyda margu ar hyn o bryd. Diddordeb da fi oedd fe fagodd Downland Autumn farch o enw nefydd Autumn's Chuckle, un o'r cyntaf i gael ei allforio i Israel. A oedd hwnna'n syndod i bawb, beth maen nhw moyn cyffyle fyna, oedd hwnna tipyn o beth ydyn nhw ni, ond mae'r gaseg enwog sydd gyda ni tal ar Eglwys y Pasg ei thad yw nefydd Autumn's Chuckle, so pob parch gyda fi am brydfa nefydd, mae rhai gweud Eglwys wedi bod mlaen i fod yn bengap Praig fan hyn, a magu ran fwy o'r anifeiliaid sy'n brydfa waxwing ar hyn o bryd sy'n llwyddiannus iawn. Dyna beth yw llinell, ti'n gwybod? Ie. Mrs MC a Margi wedi creu fel dynasty bech mewn ffordd. Ydyn? A rhywun yn gofod dechrau fe. Ar elfen o risg sy'n perthyn i hwnnw. Odi mae e, odi. Nawr te, mae yna wad diddorol i fi. Le eiffi bydd ddim yn gwybod. Pwy wlad, Heledd? O, ti lyco naw ti? Pam bod e'n ddiddorol i ti? Mae'r gwad y dosbarth i gyd. Ni jyst wedi trafod bod bob ceffil a ryw berthynas, ti'n bod, Ffrainc, Australia, Cymru. Ie. Gewn ni weld le eiffi. A wy'n gwybod fydd yna sawl berson o Australia ar hyn o bryd yn croesi bopeth yn gobeithio. Byddwn nhw'n mynd nôl ar ei bach coch yn ei siwtges. Achos mae'n dangos mae yna gymaint o gryfder a phwer yn perthyn i'r garden goch a'r hosglwm goch. Odi. Mae'n gymaint mwy na dim ond y peth i hunan a'r wobr i hunan. Odi, mae e. Mae'n dangos bod y lygad i'n iawn, bod y ddewis i'n iawn.